Ассалаумағалейкум, достар! Біліп жүремінге жазыламыз, біліп жүремінің видеоларына лайк басамыз. Әсіресе осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын. Бір ғана кнопка подписацияны басып қойсаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Ноутбукте батарейка деген бар мына. Мынан сіз көрсетпей тастауыңызға болады, мына жаққа келуге болады, мына жерге. Немесе осы жақ көрсетіп қойған дұрыс деп ойлаймын. Мышканы әкеліп тұрып басып тұрасыз ба? Неше пайыз қалғанын көруге болады? Так, мынаны өзгертуге болады. Сіздер күшке өзгертпей менде 100%. Параметрді өшіретін ол неше пайыздан жер дым түсінбедім. Осыны мән бермеңіздер. Дополнительно экономия батареи қойып отыр, біліп жүремін де бар. Е, вот бәрін экономия қояды. Балансированный тұра берсін. Так, батарея осы жерде міне. Ең көп жейтін программаны көруге болады осы жерде. Бәрібір как-то. Так, дисплей жүзе, кішкене азайтуға болады дейді ана экономды. Енді тоқтан болса экономдап керек емес. Автоматически включай, тұра берсін галочкалар экономдағанда өзі эконом энергия қосады. Я автоматически уменьшить яркость, яркость автоматически төмен түседі деп отыр. Не айтамын басқа? Так, бірдеме үйренсеңіздер қызық болушы еді. Жалпы осындай қызық видео болайын деп тұр. Экономия энергия қосып қоясыз. Так, мынаны алып тастайын міне. 36% болады, анан қосып жіберемін. Аха, болды, түсіндіңіздер. Так, болды, басқа ештеме қоспаймын. Құрметті достар, осыны жарнама ретінде қабылдайсыздар ма? Өздеріңіз білесіздер. Касперский өте мықты антивирус. Әлем бойынша үштіктің ішінде бар. Офистары ақш құрама штатында. Тіпті көптеген елдер осы Касперский антивирусты пайдаланады. Интернет төлемдерді қорғайды. Мысалы, сіз алаяқтық сайтқа кіресіз, ол жақта бірдеме сатып алайын деп жатырғанда Касперский айтады: "Төлеме, бұл сайт алаяқ" дейді. Касперскийде әр апта сайын обновление болады. Мысалы, жаңа алаяқтық сайт пайда болады, Касперский оны қара тізімге салады. Парольдеріңізді қорғайды. Кейбір программалар, кейбір сайттар, егер сізде ноутбук болса, веб-камера арқылы сізді бақылайды. Ал Касперский айтады: "Міне, мына сайт, мына программа сізді веб-камера арқылы бақылап отыр. Не істейсіз?" дейді. Касперский Total Security-де ерекше функция бар. Ол балаларды зиянды сайттардан қорғайды. Яғни плюс 18 сайттарға кіргізбейді. Жаман видеоларды көрсетпейді. Касперский Total Security-ді жүктеу үшін видеоның астында сілтемеге басамыз. Міне, екі устройство, яғни телефонға және компьютерге бірдей орнатуға болады. Яғни телефоныңызға да компьютеріңізге де вирус кірмейді. Толығырақ танысып шығуға болады қысқа нұсқа, бірақ мен сіздерге барлығын айттым, купить басасыздар. Оформить заказ дегенді басамыз. Өз почтаңызды жазасыздар. Ары қарай аты жөніңізді жазасыз. Оформить заказ дегенді басамыз. Почтадан немесе оплатить онлайн дегенді басамыз. Оплатить онлайн ыңғайлы. Басамыз. Карточкаңызда алдыңғы атыңызды жазасыз, фамилияңызды, номер картаңызды жазасыз. Срок действия карты жазасыздар, карточканың артыңғы номерін жазасыздар, 3 цифралы болады, телефон номеріңізді оплатить басасыздар.